Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim khat na sei kit tau hitin. Bible thu ahin, ahsi lekha them thum ho le ali channa pa hi na sei diu ahi. Ahsi lekha them kiti le thum bou hin heuvin, ali channa pa hi itobang ham, ama thusim itobang ham ti chu na het nom ahile achaichan ngai din kahin tem uve. Tuhin ahsi lekha them thum ho hin sei masau hite. Ahsi lekha them ho hi Christmas kiman seh le suhmil thei louva kiman phah loi khat ana hiuvin. Amaho amin aumnau kichen tah in kimin phah hih jongle, anatoh aumchan u miching mithem chule miloupi ahi chu aphongdoh in, chule athilpha bol u le agunchu nau hi suhmil thei lou le thil kidang tah khat chu ahin ahi. Achihnau, athepnau, chule anei agou lah uva mantam pen ho mangcha a huhhingpu Jesu holdohna le mudohna a ahin nei u hi iti loupi hitam. Hiche ahsi lekha them ho hi mi ijat ham ti Bible in kicheh tah in min phah hih jongle, athilpeh u jat thum ahi jeh chun mi thum hiding ham ti ginchat ahin. Chule het ding khat chu hiche ahsi lekha them ho hi mun khat a kona hung kipatdoh khom u ahipon, chule golcha loicha jong ahipouvin, lenggam chom cheh a hung kondoh ahiuvin, achihnau, athepnau dungjuia lamdang tah a ahsi ahin juinauva lampia hung kisuto kha ahi jouvin ahi. Bible in amaho hi solam ahsi lekha them atin, Israel gam a kona solam gam tia hetthei chu tulaiya Iraq, Iran ahilouleh Saudi Arabia, Yemen tia ihet u gam ho chu ana hin ahi. Hiche phat lai hin hiche gam holoi hi chihna hihen lang, themna lam hijongle ana khangtou pen u ahin. Amaho hi ahsi lekha them ahi kiuvu hilouvin, leng ahi dingu jong ginchat ahin. Mi thupi, mi loupi ngen ahi jeh un, ama hi asoh akol chule bodyguard ho toh hung kitol u jong himai thei. Ajeh chu mi loupi khat chu achangin avahdoh akholjin ngaipon, asoh akol sepai bol ding bei le avengtup ding beijin akholjin avahdoh ngaipouvin ahi. Amaho amin u chule aumnau kichen tah in Bible a kimu hijongle, thusimbu hon vang amin u le agam min u chule itobang ham ti kicheh tah in ana min phah in, achom lama ana veu hite. Amasapen sana, gold kiti ahin choipa chu amin chu Melchior ahin. Ama hi mi lentah ahin, asam jong asauvin, chule asam le akhamul jong akangin. Ama hi mi hausa tah ahin, asangkhol chol jong chu sana a kisem. Ama hi Arabia gam a kon ahin, ama hin anei lah a agou lupen sana ahin choijin, huhhingpu lem dingin ahungin thilpeh ahung pen ahi. Sana kiti hi thil mantam tah le manlu tah chu ahin, koimachan thilpeh na mo man pon. Leng le lalten bou ana mangchauvin, Leng Solomon, leng minthang tah ahung hi a chun, mun chom chom a konin leng hon sana thilpeh ahung neijun. Hiche sana kiti hi leng khat le leng khat in bou kingailutna le kijatona thilpeh ana man jiu ahin. Hiche umdol hi vele, hiche sana thilpeh hung pepa hi ama jong agamsung khat a leng khat ahin, chule chihna lama jong hetna sangtah nei mi ahi ti athilpeh a konin akilangin, vantham jol lam thu hetna sangtah aneijin. Hiche ahetna le athepna pa chun, chunga ahsi vah a kon chun leng khat hung peng ding ahi ti ahedoh tan. Ama hin athilpeh a konin Jesu chu leng ahina le aloupina ho aphongdoh in ahi. Anina chun Bego, frankincense kiti hi ahin choipa, thilpeh hung pepa chu Gaspar akitin ahi. Ama hi asam jong akeng thimin, chule akha jong amulin asangkhol chol jong chu a-engin ahi. Sana le sumenga kisem lukhuh akikhuh in, ama hi Sheba gama kona hidin akiseijin. Ama hi huhhingpu Jesu koma bego thilpeh a ahung pepa chu ahi. Ahsi lekhathem hon thilpeh a ahin nei chu, anina chu bego kiti hi ahin. Hiche bego kiti pa hi Pathen haona le maicham phunga ana kihal namji thil manlu khat chu ahin. Hiche bego kihal nampa chun mipi chonsetna le Pathen kikah a kingaidamna aumsah jin. Hiche bego kiti pa hi Pathen lunglhaisahna le Pathen koma chonset ngaidamna angaicha tengule ana choijiu thil manlu ahiloule thil namtui kihal namji khat chu ahin ahi. Hiche bego hi maicham phunga akihal namji teng Pathen alunglhaijin achonset nu, achonsepa chu ngaidam chang thei ding ahi a ahile, bego kihal nampa chu van langa akhu kitung tou ji ahi. Hiche kimanchah dan le thilpeh hin choipa ahina ding dan hi ivet le, ama jong hi gam khat a mi loupi tah chule thempu na ana tong jing mi chule bego kiman dan le akimanna ajeh ahet them a chule ahung peng lengpa jong hi ama hin bego chu chonset thoidamna a akimanchah banga ama Christa jong hi chonset thoidamna le mi tampi dia chonset a kon themchanna anei diu ana het ahitan. Athilpeh ho hin Christa thempu chungnung ahina le lhandampu ahina aphongdoh in ahi. Athumna chun myrrh ahin choipa chu ahile Balthazar akiti in ahi. Ama hi atichung avomin, akhamul jong avomin. Ama hi Tarsus le Egypt a leng hidingin ginchat ahin, huhhingpu dingin myrrh kiti thao namtui chu thilpehna hung pen, mun chom cheh a hung kon, chihna kibang lou cheh ahi toh lhonin, athilpeh u jong akibang pon. Christian te tahsan dungjuiyin athilpeh u hin avetsahna anei soh keijin ahi. Myrrh kiti hi thao namtui, anam ahahna a namtui tah le ahoi tah khat chu ahin. Ama hi natna jendamna le tina ho amon louna dia ana laija anu jiu ahiloule natna venna a ana kimang ji thao namtui, thao mantam khat chu ahin. Ama hi damlou jendamna ahiloule tina maha gancha ahiloule mihem chunga kimang ji lou mantam ahi. Hiche keu chu ahipon, hiche myrrh kiti hi mihem khat athi tengle along chunga ana nu jiu ahin, ajeh chu mithi long chunga chu hiche myrrh kiti pa hi akinu tengle mithi long jong chu nikho phabep kikoi thei ji nalai, a-ui, anamset pa chu um ji lou ahin. Hiche thao namtui pa hi adeh in mithi long chunga mi loupi hon ana mangcha uvin ahi. Hiche thilpeh hin pepa hi ama jong agam sunga mi loupi tah ahi keu hilouvin, louthem tah khat ahi ding tahsan ahin. Chule ama hin athilpeh a konin Christa hi mi tampi a dinga tahsa damna le lhagao natna damna apeh ding avetsah in, Christa amite dia hinna le lhandampu ahi diu avetsah in ahi. Khumkhana in akichai nai pon, alichanna pao nasei in lai diu ahi. Mun chom cheh a kon mi thupi leng minthang hon Christa chu amaho hetna dungjui, athepnau dungjui cheh in lampi chom cheh in ana phongdoh un, ahetnau chule anei agou, aphat mantam tahtah teu mangcha pumin ahuhhingpu ahung kiholdoh uvin. Kimkhat in leng ahina phongdoh in, kimkhat in Christa thempu hina phongdoh in, kimkhat in lhandampu ahina phongdoh in. Amaho hi mi chom cheh ana hiu hen lang, nang le kei banga Bible toh umkhom ana hi hih jongleu, Pathen in chihna, hetna, haona apeh ho chu amangchauvin, tonsot Pathen chu ahuhhingpu le alengpau dingin ahung kiholdoh in, kipah le thanom in akinungle tauvin ahi. Tuhin Artaban ahsi lekhathem alichanna pa thusim nasei tau hitin. Hiche ama thusim hi The Other Wise Man by Henry Van Dyke kiti lekhabua kisun banga kahin sei ding ahi. Caesar Augustus lal lai le Herod in Jerusalem a vai ahop lai chun, mi khat Persia mi Artaban kitipa chu a insunga ama changin atouvin, chuche jan dap le thiptah a chun vantham jola ahsi vah chipchip ho chu ave ave tan ahi. Lungna vah tah a um ding chu anomin, hijongle athilmu chun alungkhamsah lheh jengin, ahsi kidang tah khat a kona thil mudoh le sutdoh chu aloimi thum ho vang chun atahsan peh tapouvin, hijongle athilmu chun kinepna thah apen, hiche ahsi kidang tah chu leng hung peng ding melchihna ahi tin tahsanna lentah anei tan ahi. Aloi ho chun miching tah van lam le ahsi lam chungchang jong hethei le themtah ahi ti chu aheideh pouvin, hijongle hichea athilsei vang chu pom ding hahsa asa lheh uvin, angol ngap ngap hitam ti chan ana gel uvin ahi. Hiche leng hung peng ding lemna dinga a in le lou le athil nei jouse joh a, chuche ahsi jui dinga agot thu hetdoh phat u chun, Artaban thusei chu adih mong hinante tin apompeh tauvin. Hitichun aloimi thum Gaspar, Melchior le Balthazar ho toh chun thulhuhna asem uvin, ahsi chu jui din akigo tauvin. Kimutona mun ding le aphat ho kitep jou chun Artaban jong chu akigo pan tan, hinlah avangset umtah in lamkah a hahsatna tamtah atoh in ni jan ham chu atangden tan ahi. Jan khat chu chutia alamjot jing laijin, mi khat lampi laiya ana kijam den chu amu tan ahi. Chuchepa mel a chun kichatna le lungdonna adimin, nasatah a damlou le lhasam tah in ana umin, aloi thum ho toh akimuto diu mun aphatcha lhun man lou ding chu atija lheh jengin, dalhah pai ding agot tai. Hijongle chuchepa lungdon kana ogin ajah phat chun adalha thei kit pon, alungthim chun dalhah loi loi a, aloi ho umna mun lhun kal chu angah lal lheh in. Ahivang alungthim tah a adalha thei pon, adalhah le chuchepa chu thi tei ding ahi ti ahen. Chuchepa chu panpi le aloi ho thum ho chu ama ana dalhah tei diu ahi ti jong chu ahechen in ahi. Deilheng thei ahi tapon, hinkho manlut dan hethem tah ahin, lamkah a aneh le don ding ho lou le ai apoh ho chu damlouva thi dihdih pa janna ana mangin, ni ijat ham ajan nung chun hichepa chu ahung damdoh tan ahi. Kipa jeh a benga mitlhi vachut chut pum chun, peh ding imacha kanei pon, hijongle neipanpina le khotona jeh in themgao hon ana sei masa Bethlehem a lhandampu hung peng ding namu theina din lamlhung in ama chun naching hen, naumpi jing tahen, tin hichepa chun kipah tah in availhah tan ahi. Hitichun alampi chu ajot kit tan, hapta ijat ham khat ajot jouvin, aloi ho toh akimutona diu mun chu agalhung thei hamham in ahi. Amavang hiche mun a chun aloi mi thum ho chu ana um tapouvin, koimacha ana um tapoi. Banga chun lekha peh khat a hitin ana kisun in, ama chun ana sim in ahile, Golpa, ngadoh thei nahi tapon, ivaigei val diu tah jeh in kana che masa tauve. Hiche lekha hi namu le, nelphai lam jon in kanung hin jui mai tan, ti chu ahitai. Artaban vang chu alungkham deh pon, Babylon lama ache in, goulu nei, song mantam themkhat chu ajoh in, hitichun sangongsao ho le lamkah a angaichat ding jouse ho jong chu cho in akipatdoh kit tan ahi. Jerusalem alhun phat chun naosen peng lemna thilpeh ding gou lhomcha bou anei tan. Amavang aloi thum hon naosen lemna thilpeh apeh uva pat ni thum ni agalhun jeh u chun Jesu mel chu amu man tapon ahi. Mun ningchong tah khat meithainu in a chun alhung in, hiche meithainu chun chapa kum 1 mi anei jin, Bethlehem a naosen peng chungchang thu ahet khah le, tin meithainu chu adong in, hiche nu chun, Herod in alaltouna lhaso ding kichat jeh in, naosen pasal kum 2 noilam jouse thachai din thupeh apen. Hiche jan mama chun Mary le Joseph jong guhthim in naosen toh ajam mang tauve, tin ana seipeh tai. Asei chaichai chun Herod sepai ho husan chu aja pai tauvin, meithainu chun achapa chu bom sung khat a hin asel pai jin, sepai ho lah a khat chu ahung lut in, naosen kiselna bom lang chu ajon phei tan. Hichun Artaban chun ahin del lut pai jin, asong mantam neisun chu aladoh in, sepai pa chu ape tai. Hiche phat chun pam langa sepai dang ho het thei din, ima umpoi, che tau hite, atin, sepai pa jong chu apot tan ahi. Ipi kati ding hitam, Pathen peh ding thilpeh chu ani vei chan nan mihem ho joh kapedoh kit tai. Iti amel kamu ngam ding hitam, tin Artaban chu alunggim lheh jeng tan. Hiti lai chun meithainu benga chun kipana mitlhi along long in, kakipah lheh jenge, kachapa hinkho nahuhdoh jeh in, Pakai in asanga loupi jon phatthei naboh tahen, atin, Artaban koma chun kipa thu asei jah jah tan. Artaban chun kum 33 sung huhhingpu chu ahin hol in, tun vang akum ho jong ana tam tan. Natna jat chom chom jeh in atahsa jong alhasam lheh in, hijongle athil hol chu haisan ding agel deh pon. Mi loupi tah khat thi dinga achung thu tan ahi thu jong ahe in, ahinkho athusim ho le thusei phabep jong midang hoa konin ana jason jing tan. Alhandampu le alengpa kum sot tah ahin hol chu hikha ding ham tin Golgotha lampia chun ache tan ahi. Tua agou neisun twikoh chang pear choi pumin chuche muna thi dinga achung thu kitanpeh pa jong chu ahuhdoh kit thei ding akigingcha lheh in, chuti laitah chun akoma numei khat lungdong tah a kap gin chu ajan, neihuhdoh un, soh a joh ding eigong uve, lungset in neihuhdoh teitei jun, tin akap in. Angai bangin Artaban lungsung chu kidouna in adim kit tan. Nivei jen lengpeng thah lemna dinga goulu ana pehdoh tan. Tua hi thumvei channa hin thilpha bolna lemchang ha lhepna joh hi ngam hitam? Aman jong ahethei tapon. Hijongle alungthim sunggil a vang kichen tah in ahen, deilheng thei ahi tapoi. Hiche panpi ding neilou numeinu huhdoh chu thilpha bol hitei ding ahin, hiche hi kilhatdoh nan mangin, lengpa lemna dia kagou neisun ahitai tin, asakhao a kon chun agou neisun twikoh chang chu numeinu chu apedoh kit tan ahi. Chuche thu asei lai chun van ahung thimin lingpi akihot in, inbang ho chu achim lah lah jing tan. Artaban le numeinu jong chu tijatnan adim lhonin, akikoito lhonin, ipi akichat ha, ipi ahinpi ding hitam? Leng hung peng lemna dinga agou nei jouse lah mi kithopi nan apedoh jou tan. Akholjinna jong akichai tan. Alosam chu ahitai. Ama vang, chutobang dinmuna din lai jeng jong chun, alunglha deh pon, alungsunga aseichen theilou lungmonna aumin, ajeh chu ima jouse chu aphasoh nai tia ahen, lungkhamna anei pon. Lengthah peng chu mun lem thei ta hijongle, ahinkho lampi hin jot a chun kisihna ding anei pon. Thah pen kit ding hijongle, tua abol sanga hoijo le phajo bol thei chom deh ponte. Ajeh chu abol thei chan ahin bolin, iti laiyin jong akikouna chu aheimil ngai pon. Chuti laitah chun ling chu ahung kihot kit in, bang kikamna songpeh khat chu ahung kilelhan, Artaban ngaiphe don tah chu ahin sep kha tan. Artaban tehse samkang le chatmo ta chu ahai jou tapon. Amel jong adangsen in, thi ding dinmuna um chu ahitai. Numeinu chun thi hitam tia ga phoh kang ding agot lai chun, gamla timtah a kon aw khat ahung gingin, awso kichen tah ahivang chun athucheng chu ipi kisei ham ahethei pon. Numeinu chun koi aw ham tin, polama chun aga dahdoh in, hijongle koima mel ana mu deh pon. Hichun Artaban mu chu mi donbut kigo bangin ahung phun chalchal in hitin ahin seiyin, Ahipoi ka Pakai, itia nagilkel kamu a an neh ding kapeh kha em? Itia nadangchah kamu a kadonsah em? Itia namaljin kamu a kalhunsah em? Ahilouleh sagoh kiva naum kamu a pon kasilpeh kha em? Damlouva naum a kahung vil kha em? Kum 33 nangma kahin holin, namel himhim lah kamu khapon. Nana jong katong khapoi ka Pakai. Hiche asei chaichai chun, aw chu ahung ging kit in, numeinun jong mang jinjen in aw chu ana jan, tun vang athucheng jong ahethei tan. Tahbeh a kaseipeh nahi, hiche kasopite ho lah a aneopen khat nabolna chengse chu keima neibolna ahi, akitin. Artaban mel chu jingni nou hung sohdoh bangin kipanan ahin tomin, akama kona hainu khah pen alhadoh golchan chun alungdonna jouse jong abeisoh tan, akholjin akichai tan. Agoulu ho jong sanpeh in aumin, hitichun solam miching lina pan Leng Jesu chu ana mutan ahi. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, abonchauvin Happy Merry Christmas. Christmas chibai kahin peuve, nang le na insung mite.